Alright, welcome back to another episode of Atelier Ryza 3. I'm in the Nemed Atelier, and yeah, I'm just gonna teleport back to Kark Isles. And hopefully that'll just continue the story. I did go ahead and do all of the normal quests in the underworld. I also went to get Kirkin Fruit. Yeah, I basically got every ultimate weapon except for Lance, which I assume we need to do something with his dad. But yeah, everyone else has their ultimate weapons all enhanced and upgraded and all that. 港でアガーデ姉さんに話を聞くみたいないつもの眺めもねえしな。拍子抜けっつうか。 Yeah, we didn't go to the harbor this time. なんとなく島に顔を出していいものなんでしょうか。 We'll be traveling back and forth. 出かけるのも帰るのも誰にも言わないとか。島に実家があるタオ君たちだと、それもかえって難しそうだけど、故郷に帰るというのも、それはそれでいろんな気遣いがいるんですね。 We're back for work purposes, not back for rest.故郷なのに敵のまんまえってのも妙な感じだぜ。今すぐ乗り込むこともできない敵、見つけるとこからやらなきゃいけない敵か。なんせ世界の壁の向こうに隠れておるからの。もっとも先方は。 こちらが敵視しているとは知るまい。この無頓着さ、知った上で放置している可能性もある。排除するだけの力には困っていないだろうしな。They probably do have the technology。ライザ、先の見通しはついているのか。No idea、boss。調べたことやもらったものにじっくり向き合うつもり。当分は島にいるかな。 In that case, we might as well go say hi. いざという時に動けるようにだけはしておけよ。紹介もこの島が現れてから交易に影響が出てるの。なんとかしなくちゃ。そうだな。島に戻ってきたし、ちゃんと家に顔を出しておかないと。最近眠苦しくて時間もあんまり取れてないし、今日はゆっくりしよう。 Yeah, I guess we'll just go home then. Go say hi. Oh, you definitely look very different. I assume he's talking about Kilo. A lot of new conversations here. Nope, these two are still on the thing. Yeah. I feel like you're just here to skip out on work. Well, partly to skip out on work. Anyways, back here we go. But yeah, there's a quest over here where we meet a very familiar face. I think somewhere around here. A very familiar face. Well, at least a familiar name, if not familiar person. But yeah, familiar name. Let's go with that. I'm not gonna spoil it, but yeah, that's where you get Ryza and Claudia's ultimate weapon. Hello, we're back. 強盗娘とはひどいな。詳しくは言えないけど、人のためになることをやってきたんだしさ。We helped a lot of people. お帰りライザ。今度もお土産とお土産話はあるのかな？そりゃもうたくさんね。 We have a bunch of people around us that will stop us. その皆さんが島にいる間に一度お世話になってるご挨拶に回ろうかね。
ちょっと恥ずかしいからやめてよそういうの。でも父さんも少し興味があるな。お父さんまで？parents. That's nice. Like, I feel like we don't get to bond much with, Ryza's parents, but. Yeah, they're just a really chill family. Okay, let's go do some research. Okay.聞かせてくれ。転移した瞬間、この中に見えている星空が丸ごと大きくぐるっと動いたんだ。他にもいろいろいじってみたけど、動きは全くなかったから間違いないと思う。では、そいつは錬金術で込めた力を発動させるといった類のものではなく、この星空は地図や海図のように。Kind of like a star map. Yeah, I can see it. Iku no kaizu. Iku wa dou miru? Kono hoshizora zentai no koto kana? Atashi, kore o mitete nantonaku dewa aru nda kedo, hoshi ga nani o shimeshiteru ka? Hitotsu omoitsuita nda. Hontou ni tada no chokkan de shika nai nda kedo.私も今、お前の話で思い至ったことがある。おそらく、その星の一つ一つが…もう…かな…やっぱり…星空が動いたのは、転移によってこの世界の門の座標が変わったから、と考えれば納得もいく。これ、普通に移動してたら気づかなかったね。長距離を一瞬で転移したことで星空の動きが見えたし、でも星の輝きがちょっと弱くて詳しい観察は難しいんだよね。とはいえ研究結果は着実に積み上がっている。それ自体は喜ばしいことだが、しかし These two are just talking science essentially. そのうちどれだけあるか、10分の1、半分、9割、それとも逆に。アンペルさん、アンクスの奥で見た機械のことだけど。なあ、奴らの機械に力を送り続けていたのも門の応用技術、あるいは門そのもの。クリント王国が莫大な資源と労力を費やして作った門を捨ておく機械一つにまで開けているわけだ。まったく、人の気も知らないで気軽にあちこち穴が開くものだ。アンペルさん。すまん、ライザ。直接ヤツらからの干渉を受けるお前の方が大変と分かってはいるんだ。そんなこと私は。少し外の空気を吸ってくる。It's quite personal for him, isn't it? 突然現れるなんて不思議ですね。アンペルさん、どこ行っちゃったかな？隠れ家の方に向かったみたいだけど。本当？ありがとう。ちょっと行ってみるね。He's actually gone. Okay.Let's go chase him down. You okay there? Well, I mean, that's a rhetorical question. Probably not, but Ampere-san, こんなところに。なんだ、
わざわざ追いかけてきたのか。久しぶりにここの景色をゆっくり見たいと思ってな。I don't believe it's just that. ランペルさんも感傷的な気分になることあるんだ。私を何だと思ってるんだ。アンペルさん、少し生意気なことを言っていいかな。いいぞ、今はたしなめる気にもならん。アンペルさんが落ち込んだのは晩鐘の大天一派の負けたもんが多かったからじゃないよね。もしあの星空のほとんどが竜の風跡みたいな自然門だったら、そう思っちゃったんでしょ。そうだな。言葉にするとそうなるか。自分の卑小さは理解していたつもりだった。Someone whose life mission was to close every single gate that just opened so many more。実際に世界の大きさに直面して立ちすくむだけとは。人の手に王連族とその世界を二度と触れさせまいと、あれほど強い気持ちで誓っても、一人よがりどころか、私の行為の有無すら意に介さず、世界は無数の門を開けている。Because at this point it's a natural. 私は一体何をしていたんだろう。We now know it's a natural process. でも、私たちにとってアンペルさんとリラさんは、お前の気持ちは分かっているし嬉しいさ。だが、私たちの旅にも私たちの目的があったんだ。人間年月を経ると心の赴く先を変えにくくなる。自分の生涯をかけるに値すると誓ったなら、なおさらな。その機会が無意味となり、かつて私を追いやり同じく全てをかけて挑んだ旧友もまた挫折していた。常人より長い私の生はいたずらに時の中をさまよっているだけなのではないか。ふとそう思ってしまう。アンペルさん、モンとどう向き合うのか。アンペルさんだけじゃない、私もよく考えないと。とはいえそんな簡単にはまとまらないな。気分転換に村を歩いてみようかな。 Yep, that'll be a nice change of pace. We'll take the boat. It's been a while. Instead of teleporting, we'll take the boat and walk around. See what's up here. 何してるんだろう。Ignoring a bunch of those. Yep, we're going all the way to the fountain area. Is this the right place? Yep, okay. Had to make sure that I'm on the right track. いつも何かしら事件に見舞われている気がするのだが。This is a really nice, like, place. I know we've basically been here for like a couple of, games now, but it's just a nice base to come back to. レントまたやってんの？ライザか。なんでお前は毎度俺を見つけるんだ。レントの隠れ方が下手なんでしょ。それよりレントが隠れてるってことは。His dad? やっぱり。I mean, if you're that worried, just go talk to him. 前にちょっと背中を押したから、特に解決してるはずなんだけど。I mean, I guess technically it's not that easy. お前の薬屋に行くよう言ったのか。おかげで親父のやつ毎日薬屋で手紙の答えを探してんだぞ。Every day? そりゃ薬屋に行けとはアドバイスしたけど、まさかあれから見つからずずっと探してるとは。ん？ちょっとレント、手紙の答えって、あんた
あの手紙に込められた意味知ってたの？あ、いや、違う。意地悪してたわけじゃねえよ。ただ、その…分かってるよ。今更どう言えばいいのかわからない。自分からは切り出しづらい、とか、そんなとこでしょ。でなきゃ、わざわざ覗いて心配なんかしてないもんね。心配は…してねえよ。それこそ今更ってやつだ。散々俺にも村の連中にも迷惑かけといてよ。でも、レントは島を出てからのザムエルさんのこと知らないでしょ。そりゃまあそうだけどよ。ライザがそこまでかばうほど変わったってのか？変わるというか、どうすればいいかわからずぼんやりしてたかな。乱暴なこともしなくなったよ。へっ、そりゃ俺に勝ち逃げされたからだろう。かもしれないけど、そのレントがお母さんの手紙を渡したことがきっかけにはなったんじゃないかな。 I don't think beating him in a duel was what caused the violence to go down. 停滞してる今から抜け出そうとはなく、きっかけ、そのジタバタぶりは身に覚えあるでしょ。俺はあの頃の親父みたいに邪魔はしねえぞ。変わろうって気があるなら変わらせてやるさ。答え教えちゃうの？すぐには教えねえ。母ちゃんとのことを山ほど思い出させて、頭から答えを引き出してやる。親父に向き合えって言った俺こそが向き合う覚悟を固めてなかったみたいだ。ありがとな、ライザ。どういたしまして。それより仕返しのつもりで意地悪しちゃダメだよ。わかってるよ。I guess we'll just let them be. We'll just let them be.私もレントもアンペルさんもアトリエに戻ってもう一度アンペルさんと話してみよう。 Yep, let's do that. Let's head back and talk to Ampel. Doing better, hopefully. なんだ。アンペルさんが長生きなのも錬金術の結果なの？前にも一度だけリラさんが言ってたよね。随分といきなりだな。長生きな理由はどうでもよくて、Just, you know, small talk. 長ければ長い分だけいいこともあったんじゃとか、自分ではフラフラヨレヨレしてるつもりでもちゃんと意味のある場所にたどり着けるんじゃとか。Ryza's trying, Ampel. 錬金術だっていっぱい研究できたし、辛いことがあった後でもリラさんには出会えたわけでしょ。お前たちにもな。え？いや、それで。だからさまよってるだけなんてことは全然ないと私は思うわけで、そんなところ多分お前というやつは本当にあの城に救ってた連中と真逆だな。連中は私がどう生きるかなどどうでもよくて、ただ長生きな理由だけを知りたがったものだが、少し昔話でもしようか。リラ、お前もくだらん見張りなんかやめて中で聞け。リラさん？ I guess he would know. He would know. 付き合いの長い分だけはわかるものさ。もう
100年も昔になるか。女手一つで私を育ててくれた母が病でこの世を去る寸前、こう言った。あなたがゆるりと時を飛ぶように秘密の術をかけましたとな。お母さんは長命の秘術を実現したすごい錬金術師だったってこと？自分は病で死んでしまったわけだが、おそらくな。私は母の遺言を理解できないまま年を重ね、己の老いの緩やかさ、母の遺言の意味にようやく気づいた。錬金術に興味を持ったのはそれからだ。母譲りなのか、幸い才能はあった。様々な場所で学び、長く実践を続け、やがて王宮に召し出された。そこからは以前に少し話した通りだ。錬金術師の犯した悪事が気に食わないと私が思うのは、おそらく私のすべてが錬金術で作られているからだろう。ずっと昔から錬金術が人を苦しめてきたのなら、その錬金術で時にとどまり得る私の手で償いたかった。だが私のやり方は見当違いだった。事実は私のちっぽけな思惑などを押し流すほど大きく無情だった。まったくお前の言った通り、ふらふらよれよれと。これでは夢に飛ぶどころではないな。夢に飛ぶ？母の口癖、いや歌だったか。希望に満ちた内容だった気がするが、すっかり忘れてしまったよ。アンペル、お前弟子には口が軽いな。だらだら愚痴などみっともないと説教されるかと思ったが、弟子と一緒にじゃなく、まず自分にだけ秘密を明かしてほしかったんじゃないの？生意気言うな、50年は早い。ごめんなさい。それにしてもこんな軍刀が突然現れるなんて不思議ですね。随分と立派になったものだな、ライザ。おお、ライザ。リクエストしか聞こえないんだけど。いや、半分本音だ。頼みたいことがある。向こうで話せないか？Sure. すまないな、ライザ。呼び止めてしまって。いや、全然大丈夫だよ。What do you need? どうしたの？お前に一つ調合を依頼したい。調合？いいけど何を？これだ。急いで書いたから雑だが、お前なら大体わかるだろう。完成したら、そうだな、隠れ家にアンペルを呼び出す。そこに持ってきてくれ。何を作ってほしいのかは分かったけど、これは？オーレン族に広く知られる遊び道具だ。An Oren toy? どうしてこんなものを？どうしてもだ。あとこの調合のことはアンペルには絶対に言うな。はいはい、知られたらまるで子供だなとか絶対からかわれるもんね。それにしてもリラさん、絵が下手。お前本当に生意気になってきた。Lila's gotten so much more blunt。なんだろうこれ、風車？A pinwheel, よくわからないけど、もらった図を元に作ってみよう。それにしてもリラさんは何をしようとしてるんだろう。She's probably trying to... Dancing Bird Pinwheel is what it's supposedly called. I'm sure Lila's trying to, cheer up Impel or support him in some way.
We'll try to make it decent quality, I think. どこに入れよう。Oh yeah, since it's a dancing bird pinwheel. 入れる場所は。どこに入れよう。何入れようかな。I'll make it decent. どこに入れよう。何入れようかな。何入れようかな。材料は。入れる場所は。入れる場所は。I will go with that. 700 is decent enough. I'm okay with that. I also maxed out on SP. And we're taking it to the hideout.They're going back to where everything began, huh? ここでいいのか。どうしたんだ、二人とも。さあ、私にもよく。I just completed a request. しばらく落ち着いて思い出していた。お前の母が言った夢に飛ぶという言葉。それはこんな歌の一節ではなかったか。あなたは。今より翼ある鳥あなたはいつかの夢に飛ぶ鳥そうだ確かにそんな歌だったしかしなぜお前がそれを Is he part Oren? その歌はとある人々が愛する我が子に未来の幸福を祈って捧げるものだこの風車とともにとある人々He's part Oren. 風をまとい鳥のように舞う自由なる風衣。我らがオーレン氏族の一つだ。カライディアスに確かめた。あの風跡から旅立った風衣氏族はたった一人。長い灰色の髪に薄青いまだらが見える。He is Oren. 穏やかな雰囲気と眼差しの女性だったとも。That was something I thought all the way back and 母と同じ特徴だ。That's something I thought all the way back to, all the way in Ryza 1, but I just dismissed it. Because he and Leela shared a lot of familiar features, like the hair and stuff. ならばお前はただお前の中にある心でよりよくあろうとしているだけだ良き錬金術師アンペルフォルマリラなんだお前は全く容赦のないやつだそれを聞いても私はどうすればいいのかさっぱりわからんだが夢には飛べそうか This is a really nice picture. 翼に重さは感じないな今感じているのは飛べない辛さじゃない自由の広さと怖さだなら勇気を出して飛べアンペル風の衣と白き牙がお前を守るだろうわかった見ていろまだ私がいるんですけど。Ryza, that was your cue to walk away, go into the hideout, and hide somewhere. that was your cue to just chill out somewhere. Also, it's supposed to be like daytime. Ryza, no problem. 自分のすべきことに戻ってくれ。
Don't worry about it, Lila. It was necessary. Oh, hello there. I did not realize that there was going to be an event in here. Oh, probably a character event. そうだな。調合している時の体勢がどうしても腰などに負担を与えるからな。 Oh, please don't talk to me about posture. Now I have to adjust myself. 私も錬金術を覚えたばかりの頃は体が辛いなんて思ったことなかったんだけどさ、ずっと調合してるうちにだんだん肩とか重くなってきた気がするんだよね。体が衰えてきたのかな。 Ryza, you're calling him old. You know that, right? そんなものは衰えたうちに入らん。この年になるとな、本当に体が思うように動かなくなってくるんだ。軽々と飛んだり跳ねたりできるその健康は当たり前のようにいつまでもあると思ってはいかんぞ。Ryza is still doing some real crazy acrobatics with the all the stuff she has to do. そんな年寄りみたいなこと言って。大体アンペルさんだってそんな年寄りって感じじゃないじゃん。He's like what over 100 at this point. 今回思いがけず、自分がその生まれから普通の人間より長命の種だということは分かった。Or at least you half belong to them. それから私は見た目も錬金術の力でごまかしている。だから外見は確かに若く見えるかもしれん。だがな、ライザのような本当の若々しさにはどうしたってかなわん。そうなんだ。私、アンペルさんにはずっと元気でいてほしいよ。であるなら、もう少しいたわってもらわないとな。That's not gonna happen. 特にここ数年は誰かさんの影響もあって今までより重労働が続いているんでな。We'll try to tease you a little less, but straight into another event. Okay. アンペルさん。All I wanted to do by walking into the hideout was to go to bed so that I can make this morning. It's not happening. ライザか。別に何もしていない。ふと昔のことを思い出したりしていただけだ。This is where we met. 昔の？リラから話を聞いたぞ。あの日記にまさか隠されたページがあったとはな。Oh, you're going back even further. Okay. 気づかなかった。よく見つけたな。私も偶然なんだけどね。あの隠されたページに書かれていたのはエミルの個人的な日記のようなものだった。そのエミルっていうのはどういう人なの？アンペルさんはエミルに何をされたの？前にも少し話したことがあったと思ったが、私が行っていた調合の材料に爆薬を混ぜた。Oh, I don't remember that bit being that specific. 私はそれを知らず調合を続け、薬品が爆発。Oh, wow. 片腕が使い物にならなくなる。That is dangerous. あとは知っての通りだ。エミルはどうしてそんなことを？一番の理由は、私が王宮の不愉快な指示を無視し続け、不況を買ったことだな。He's not a rule follower if it doesn't suit him. していくような注文。他にも軍事に転用するための物質の研究とかな。それは私だってそんなのやりたくないよ。当時私と共に錬金術を研究していた者たちは従っていたんだ。なのでただ一人反旗を翻した私に対し、王宮から研究員に指示が飛んだ。To get rid of you. 私を排除するようにとな。エミルは直接の実行犯だが、実質研究員にいた全員が私の敵だったと言える。But then he managed to get out at some point. 自身の行動を正当化するような文言と、あとわずかばかりの悔恨が綴られていた。エミルはどういう気持ちであのページを書いたのかな。まあ想像でしかないが、本当はエミル自身も
王宮の指示に素直に従いたくはなかったんだろう。しかし私ほど自由には生きていなかったやつは王宮の意向には逆らえずやらねばならなかった。ある意味かわいそうな人なのかも。それでも許せることじゃないけど。 You can feel sorry without forgiving them. 昔話はここで終わりだ。これ以上は本当に面白くない話にしかならん。それにナイザに腕を直してもらった今となってはもはや過ぎた話だ。おかげさまで日々の生活には困っていないんでな。アンペルさん、錬金術をどう使うかはその人次第。 I think we're safe now. 私は間違った使い方はしない。 No more events, please. Oh gosh. There's not even a character event symbol.Oh, right. Dien never came here yet. ここが話に聞いていた。そうだよ。自分たちだけで作り上げた秘密の隠れ家だよ。昔は俺らもいろいろやらかしてたからな。村の大人たちに目をつけられてたんだよな。Yeah. そう。それで大人たちに邪魔されず好きなことをするために作った場所がここ。そうやって考えると俺たち何も懲りてなかったんだな。 We didn't build it. 大人しくなれよって感じだ。今さらそんなこと言ってるの。もうあれから4年も経ったんだね。その割には随分綺麗なままだけど、その間ずっと私が管理してたからね。しっかり掃除もしてるよ。私の部屋はしてないけど。俺もこういう隠れ家が欲しかった。こんなの誰もの夢だろ。 Ryza just nodding on the side there. わかるぜ。やっぱ秘密の隠れ家はロマンだよな。それならさ、ディアンもここを好きに使いなよ。ゆくゆくは自分で作りたいんだろうけど、それまではここで秘密基地の秘密感を感じるといいよ。Aren't we technically the adults now? 本当だ、ライザネ。わかった。じゃあ遠慮せず自由に使わせてもらうことにする。早速隅々まで見て回るぞ。Please don't break anything. All right. I'm gonna go ahead and rest.体調も万全です。Okay. It's a rainy morning. That's fine. Let's head over to Len's house. ここでいいのか。空間島に来ると、ただいまって言いたくなっちゃうな。Right there. There's where I want to go. It's a rainy morning.お父さんとお母さん、レントの家に何か用でもあるのかな。 It's a weird thing to appreciate, but the fact that like clothing texture changes when it's raining is a nice touch. あれ、ザムエルさんどこかに出かけるの。おや、やっと見つかった。みんなで探してたんだよ、ライザ。Why? 探してたって、あたしを？親父が旅に出る前に一言礼を言っときたいって頼むからよ。まあ、選別代わりに聞いてやろうと思ってな。Well, I'm here now. ザムエルさんが旅に…あ、もしかして…あいつに会いに行く。まずは手紙を渡したって町にな。いなきゃれ探してまた次の町だ。そっか。手紙のこと教えてくれてありがとうよ。まさか手紙自体に酔いざましが抱きしめてあったとはね。結局正解はレントに教えてもらったんだ。散々いびられたが最後にようやくね。お
俺や周りが受けた仕打ちに比べりゃ軽いもんだ。酔いざまし。あれだけ強く匂ってるのに全然気づかないから、結構ヒヤヒヤしてたよ。ずっとこの家であいつが作るのを嗅いでたってのに、教わるまですっかり忘れちまってた。別れた亭主になんでこんなもんをって妙に思ったり、もしかしてって都合よく考えては打ち消したり、ぐだぐだ考えてたんだが結局わかんなくてよ。それで直接会いに行く気になったんだね。ええ、勘違いなら別にそれでも構わねえ。とにかく今の気分に気をつけて。 At least you're aware that the answer could be multiple things. ぐずぐずしてる間に逃げられなきゃいいけどね。フラフラせずまっすぐ向かってあげなよ。二人で帰ったら祝杯をあげよう。それならレントも文句を言わないだろう。二人でね。全然想像つかないっすけど。つーか会う前にケーキ漬けだって飲んだりするなよ。最後までどいつもうるせえこって。見送りなんてこそばゆいことはいらねえ。ここで別れるぜ。じゃあな。I'll see you, Samuel. 頑張ってね。It's nice to see him change. Well, start on a path of change.私どころを見つけたみたいでよかった。これで私も一安心。よし、またアトリエで研究の続きだね。Yep. そうだ、研究のためにまたいくつか結晶を作っておかないか。 Fairy stone compasses? Sure, we can do that. Back to the atelier. I wonder if I can just... Oh, never mind. Here we go. More scenes. Is this a character event or is this a... アンペルさん、なんだか疲れてるみたい。ああ、目が少しな。本の文字が霞むから目を休めた方がいいかもしれん。Yeah, rest your eyes a bit. そういえば、アンペルさんがかけてるの片メガネだよね。それって意味があるの？タオもメガネかけてるけど、あれは普通の両メガネだから、単純に目が悪いんだなってわかる。Calling glasses binoculars is a bit. このモノクルか？どういうわけか、私は片方の目だけが悪いのではなく、やたらとよく見えるんだ。よく見えすぎてバランスが悪いから、逆に少し視力を落とすように調整しているんだ。I see. よく見える方に合わせればよかったんじゃないの？それをするとレンズが異常に厚くなって、その分重くなるんだな。不便だ。I mean, that's fair. 私はメガネかけないからよくわかんないけど、大変なんだね。それにしても、片目だけ異常に視力がいいって、Now that we know he's foreign. どうだろうな。私も若い頃はそこまででもなかったんだがな。Now that we know he's foreign, that could just be another thing from the Oren. 片目をしこたまどこかにぶつけたとか、特にそういう何かがあったわけではないんだが。ねえ、ひょっとしたらだけど、オーレン族の血が混じってるのが関係してるんじゃない？ Hey, thank you, Ryza. Just what I was thinking. アンペルさんの目。見た目は両方同じに見えるけど、片目だけ何か作用してるとか。うん、なるほどな。その可能性はあるか。だとしたら、瞳の色は左右違ってしまっても構わんから、両目の性能は同じになっていた方が良かったな。とにかくずっと不便を強いられてきたからな。このモノクルも伊達や水郷でやっているわけじゃないんだ。でも私はそれ似合ってると思うよ。私は。Do contact lens exist in this world? 今の方がアンペルさんっぽくていいな。Ah, fairy stone compasses. I need to make two. 何入れようかな。Just
just make two mad ones for now. どこに入れよう。よし、行け。どれに。Okay, that'll do. この結晶と石板が。The crystal keeps breaking, right? What the? Yeah, the crystal keeps breaking. 石板の力を最低まで落としてもダメか。どうも、この結晶が無理やり石板の力を引き出しちゃうみたいなんだ。せめてこれがどういう現象なのかを検証できれば、門の調査もはかどるんだが、こうたやすく壊れてはな。今のままじゃ、うかつに実験もできないね。We still have the fairy, the silver battery, right? アンペルさんが初めて見るくらいに明るいんですが、私の気のせいでしょうか。僕らもあんなアンペルさんは初めてだよ。何かいいことでもあったのかな。研究に目覚ましい成果は出てないんだよね。He just feels more free now. 今も苦戦中に見えますが。ふむ、なるほどの。なんかわかったのか、カラ。そんなもの、本人に聞いた方が早いのではないか。For all her faults of dodging words, she's a relatively secret. She's a trustworthy person. いや、そちらではない。当事者はもう一人おるじゃろ。もう一人？And Lita's like, I am not going to. I am not going to. あまりいじらない方がいいんじゃないか。部活に触ると大暴れしかねないぞ。それならそれで楽しかる。大体あの二人はお互い本音を隠しすぎる。Please say it louder. Say it louder. ライザね、あの銀ももっと使ってくれよ。使ってるし役に立ってるよ。ディアンの見えないところですっごくね。みんなの見えるところで使ってほしいな。少しくらい壊してもいいからさ。あいにくとあれはそう簡単には壊れ。あ、それだ、でかしたぞディアン。え、そうなのか。We use the silver to reinforce the crystal. これは器具の心臓部に用いられる金属でな。力をよく伝達し、なおかつ頑丈という優秀な素材だ。すぐに砕けてしまう繊細な魔石の結晶を力をよく流す頑丈な素材で覆う。Like a casing. これなら次の段階へ進めそうな気がしてきたよ。Good job, Deanne. Thank you. 俺、役に立ったな。なんですか、その顔は。You were just trying to show off the silver, to be fair. Silver crystal recipe gained. Okay. Yep, let's just go ahead and do it. That's fine. We have true silver, which is that. We're gonna go ahead and throw in two Philosopher's Stone for, You would know. It's a key item. This is an expensive compass, because why the heck not? Yeah, look at this. I'm just flexing my, I don't know why I did that. Alright. Let's try it now. これでどうかな。Oh, great, more voices.
Huh, still nothing, huh? また一つ近づいた。But Lisa didn't break, so we're onto something. とりあえず成功だな。Nice. これでもっと詳しい研究ができるね。ああ、あとはこれをどう万象の体験へとつなげていくかだ。錬金術師というのは全く空恐ろしいの。ライザは大丈夫ですよ。アンペルもな。リラさん、後でじっくりお話を伺っていいでしょうか。パディ、don't push your luck. 参考のために。don't push too hard. 何のことだかわからん。なんという単純な反応。これはパティの言う参考になるのでしょうか。真面目に聞けば真面目に答えてくれるんじゃないかな。 Don't push your luck too much, Patty, but that's a good start. 万象の回転にたどり着くならやっぱりこれを頼りにする必要があるはずだよね。 We still need to figure out how this globe interacts with everything. だがまだ機能が解き明かせていない。いろいろ試したいな。だとするとやっぱりあそこがいいかな。ああ、我々が知る中で最も龍脈の力が強い場所がいいだろうな。So back to far? Oh, to the underworld? By the way, they're looking at Kala. 悪い話の流れを感じるぞ。さ、カラさん、もう一度異界まで行こう。 Back to work. 異界までって、飲んで実験してみよう。なかなか危険だが。これだけ仲間がいるんだ。何か起きても守るさ。もう捕まりとうない。oh, Kala. どこへも。Kala's fun. I wasn't expecting her to be like anything like super crazy, but she's been fun. Okay. Let's go to the gate and see what happens. Okay, it just auto does it for me. Nice.前に誰か言ってたよね。こんな行き来が当たり前になったら、もう地続きみたいなものだって。Yeah, at this point, this is like nothing special. Tao having a really weird reflection there is weird. Kala. Kala hiding behind Lent. Kaizu と決勝はどんな感じだ。まあ、二人ともせっかちなんだ。Oh god, look at Kala. So stars here are なかなか面白い反応してるね。海図と結晶がまるで呼応するように光を発しているな。ふむ、これも石板と同じ現象か。謎は深まるばかりじゃな。よく見ると星の一つが輝いてるような。でも光が弱くてわからないな。一応事態はいい方向へ進んでいると考えていいんでしょうか。We're learning more about things, so yeah. 見た限りじわじわ前進くらいか。まだやれることがあるようだし、今は黙って任せるさ。要するに。ライザネーとアンペルが案内するところに行って、いけすかない神斧をぶっ飛ばせばいいんだよな。Age of God people. お前の単純さはある意味俺たちお供の方の指針だな。そうか。今はまだライザも私も情報を集めている最中だが、近いうちに状況を説明する場は設けよう。Once we know what we're talking about, we will tell. 俺やディアンにもわかるくらいにさ。それは逆に難しいのでは。師匠の腕の見せ所だな。I think Lent can probably understand, because Lent's been around alchemists for a long time. 頑張って、ライザ。
But if we're here, can we go visit Fee? お手伝いできませんからね。Oh. いらしたようですよ、カラさん。Have fun, Kala. こうなるのは分かってるのに、どうして毎回。カラ様。参りましょうか。Bye, Kala. Have fun. 違う世界か。すげえ不思議だけど。Oh, we're going to the. 楽しければ何でもいいさ。I guess we are going to Fee. すみません。どうしても気になるので。Yes, Patty. We will. 先にフィーの様子を見に行っても。もちろん。せっかく来たなら会いに行こう。Fee would never forgive us if we came visit here and If we came to visit here and not visit Fee, I don't think Fee will ever forgive us. いい時間になってきたね。Oh, it's about lunch, huh? 一旦お昼休憩にする。パーパーパー。ウィー。Hello. 何やってんのよ。ほら、もっと気をつけて飛ばないと。Do you miss having Fee on your head, boss? Oh. We did a few normal quests for Kilo. All of them are like centered around boss too. Well, tangentially related to boss. お邪魔だったかな。君が私を邪魔することはないと思う。別にやましいことなどしていない。これまでに分かった竜の風跡や門の説明をしていただけだ。Small talk.聖地に据えられたものとは正反対。あれは出口として、入り口として、無理やりそこにつなぎ止められている。This one's natural. The one at the sanctuary was, unnatural. それが門って仕組みの本質かも。私たち若い世代は戦いが長かったせいで、知識に欠落が多い。自然門も噂程度にしか知らなかった。正直、想像を絶するとしか言いようがない。お互い、小さなことにこだわっていたのかもしれない。それでも、今はまだ気軽に触れ合うのは危険だ。二つの世界が率直にやり取りできる隣となるには、もっと時間が。俺やライザたち、もしかするとキロの寿命を費やすほどの時間が必要かもしれない。でもそう願って一歩ずつ踏み出すことが大事。私も枯れ果てた聖地でずっとそうして君たちに出会えた。ほんの少しだけど同胞も聖地に戻ってきた。必要なのは一歩一歩の積み重ねと踏み出すための勇気。もう少し同胞が増えれば聖地の守りも任せられる。そうしたらいつかの約束とは逆に、私の方からこの風跡をたどって君たちに会いに行くのもいいかもしれない。え、約束って？ うるさい、真面目な話だ。 Yeah, Ryza, stay out of this. I'm really liking thisIs he blushing? Kiro, いつか俺の故郷で父さんに会ってくれ。You freaking go, boss. もう父さんも何も言わないはずだ。モリッツさんに。Boss, you freaking go. 君の父上に。Kiro, これが俺の誓いだ。何よりも大事なものを Kiro に預ける。Yes. Yes.自分が何言ってるか。Yes. 真面目な話だと言っただろう。アンペルさんたちの話も聞いている。綺麗事じゃなく、これからどうしていくかを、俺はキロと一緒に考えていきたいんだ。わかった。これは受け取っておく。
これは一体どうすれば。ライザー、シッ。おい、ライザー、研究の方はどうなんだ。ああ、順調だよ。もうすぐ何か成果が出るかも。ライザーさん、一度アトリエに戻って話を聞かせてくれないか。いいけど。He is. 隠しかな。He is. Oh, that was so good. Oh, that was so good.Freaking gold boss. Are we ever gonna mention it to Lent and the others? Probably not, and that's okay. 整理してみて、分かったことがあるんだ。やっぱりこの星の一つ一つが門の場所を示してるのは間違いない。そしてこれは万象の大天に至る道しるべとなる道具。つまりこの無数にある星々のどこかに万象の大天につながるものがある。このちっこい玉のさらに小さい星のどれか見つかるのか。そんなの。そうなんだよね。We need a bigger globe.そこで手が止まっているという状況なんですね。 This is not detailed enough. なんか光が弱いんだよな。もっとガッと光ってくれればわかりやすいのにな。うん、そうだね。そうか。もっと光らせればもしかして。The end. The end. Simple solution. もしかしたらいけるかも。The end simpleness is giving us the solutions. また俺が。今度は何をひらめいたんだ。これだよ。これは例の金属で補強した。Oh, like a flashlight. そう。私の調べだとこの結晶は。どうも。この結晶が無理やり石板の力を引き出しちゃうみたいなんだ。転移の力に反応してそれを増幅するもの。サルドニカの錬金術師もきっとこの研究をしてたんだ。なるほど、話が見えてきました。これを海図と組み合わせれば、もしかしたら光も強められるかもしれないということか。試してみよう。We will indeed try it in the next episode. Globe of another... Oh, it's literally called Globe of Another Sky. Yep, okay. Well, that... Is it a key item? I assume it's a key item. Yeah, okay. We're gonna do that in the next episode. This is where we'll end it for today. Boss, you did good, man. You did good.You did so good. You did good, man. Anyways, that'll be that. I will see you guys in the next episode.